Epistola duodecima. Quocumque me verti argumenta senectutis me video, veneram in suburbanum meum et querebar de impensis edificii dilla bentis. Ait vilicus mii non esse neglegentie sue vicium, omnia se facere, sed villam veterem esse. Ec villa inter manus meas crevit, quid mii futurum est, si tam putria sunt etatis mee saxa? iratus ili proximo occasionem stomacandi arripio apparet inquam as platanos neglegi nulla sabent frondes quam nodosi sunt territori di rami quam tristes et squali di trunci hoc non accideret si quis as circumfoderet si irrigaret iurat per genium meum se omnia facere in nulla recessare curam suam sed illas vetulas esse quod intra nos sit, ego illas posueram, ego illarum primum videram folium. Conversus ad Ianuam, quis est iste, inquam, iste de crepitus et merito ad ostium ad motus, foras enim spectat, unde istunc nantus es, quite delectavit alienum mortum tollere. Atille, non cognosis me, inquit, ego sum felicio, cui solebas sigillari afferre, ego sum filosofi vilici filius delicio luntum perfecte inquam iste delirat populus etiam delicium meum factus est prorsus potest fieri dentes illi cum maxime cadunt debe hoc suburbano meo quod mi senectus mea quocunque advertera ma paruit complectamur illam et amemus plena est voluptatis si illa scia suti gratissima sunt poma cum fugiunt, pueritiae maximus in exitu decorest, deditos vino potio extrema delectat, illa illaque emergit, que ebrietatis summa manum imponit, quod in se jucundissimum omnis voluptas habet, in finem sui differt. Jucundissima estetas de vexa iam, non tamen preceps, et illam quoque in extrema tegula astantem iudico abere suas voluptates, aut hoc succedit in locum voluptatium nulli se quam dulce est cupiditate fatigasse ac reliquisse molestum est inquis morte ante oculos habere primo mista tam saeni ante oculos debet esse quam juveni non enim citamur excensu de inde nemo tam senex est ut improbe unum diem speret unus autem dies gradus vitae est Tota etas partibus constat et orbes habet circunductos maiores minoribus. Est aliquis qui omnis complectatur et cingat. Ic pertinet anatali ad diem extremum. Est alter qui annos adolescensiae excludit. Este qui totam pueritiam ambitu suo astringit. Est deinde per se annus in se omnia continens tempora, quorum multiplicazione vita componitur. Mensis arziore precingitur circulo, angustissimo mabet dies girum, sed et ic ab initio ad exitum venit, ab ortu ad occasum. Idio Heraclitus, cui cognomen fecit orationis obscuritas, unus inquit, dies par omni est. O calius aliter excepit. Dixit enim parem esse oris, nec mentitur. Nam si dies est tempus viginti et quatuor orarum, necess est omnes intercedies pares esse, quia nox habet quod dies perdidit. Alius ait pare messe unum diem omnibus similitudine. militudine. Nil enim habet longissimi tempori spatium, quod non et in uno die invenias, venias, lucem et noctem, et alternas mundi vices. Plani ora facetista nox alias contractior, alias productior. Ita quae si coordinandus est ties omnis tanquam quogat agmen et consummet atque expleat vitam. Pacuvius qui Syria musu suam fecit cum vino et illis funebribus epulis sibi parentaverat sic in cubiculum ferebatur acenna ut interplausus plausus exoletorum mocat symphoniam caneretur vevioque vevioque Nulo non se die extulit o quod illex mala conscientia faciebat nos ex bona faciamus et insomnum ituri leti illaresque dicamus Vixet quem dederat cursum fortuna per aegii. Crastinum sia adiecerit Deus, leti recipiamus. Ille beatissimus est et securus sui possessor, qui crastinum sine sollicitudine expectat. Quisquis dixit, vixi, cotidia ad lucrum surgit. Sed iam debeo epistolam includere. Sic inquis, sine ullo ad me peculio veniet. Noli timere aliquid se cum fert? Quare aliquid dixi, multum? Quid enim ac voce preclarius quam ili tradu ad te perferendam. ferendam? Malum est in necessitate vivere, sed in necessitate vivere necessitas nulla est. Quid ni nulla sit? Patent undique ad libertatem vie multe, breves, faciles. Agamus Deo gratias quod nemo in vita teneri potest calcare ipsas necessitates licet. Epicurus inquis dixit: quid tibi cum alieno? Quod verum est meum est. Perseverabo Epicurum tibi ingerere, ut isti qui in verba iurant nec quid dicato restimant, sed a quo sciant quae optima sunt esse communia. Valle